Unu do like mi, man, go find a niche, man. Nuh seh a tan mi tan up one place and put on one glasses. A three fish tacker dem, dem run mi out a music too, yuh know. Di whole a unu a bawl seh Ramesh run unu out, dem run mi out too. But wah mi go do? Mi come pon TikTok and put on one glasses like so and tie mi head and talk, talk two skit. A dat mi do and build mi niche. Yuh see mi come round a come wind up and do no fuckery. Go look pon mi page, yuh nuh see much video mi have. A whole heap a work mi put in, look pon mi page. Yuh nuh see much video mi have. Yuh nuh see much video mi have pon mi page. Must feel like a what day, mi delete nuff a fish tacker dem, cause dem a report mi page. I feel like a di, yuh know, hey bwoy, nuh ramp wid mi, man. Unu a gwaan like unu want man come lift unu up and put unu pon bumboclaat podium. Unu a podium pele. Go work, bredda. Unu a care belly, cause unu a send bare people bout link Shalom, man. Yuh wi get free dubplate. Unu fi tell him, wah unu nah do, unu nah tell dem fi tell unu a who send dem. But mi know a who send unu. A dat alone unu nah do, yuh know, unu nah tell di people dem seh. Tell dem seh a him send dem, man. Cause unu nuh know unu cyaan get nothing a bumboclaat, cause mi nuh know unu, unu nah send people and mi nuh know unu. And unu nah send di people dem wid money. Unu nah send di people dem. Unu nah send on some shit up gyal. Like dem different. True dem have a locks pon dem bumboclaat head, like yuh feel like, yuh nuh see a set tongue inna dem mouth and nose ring. Yuh feel like locks nuh mek yuh a Jezebel either. Hey, move unu pussy one. And don't ramp wid mi, dawg, and move and stop. Yuh feel like true yuh have a locks, dat nuh mek yuh a Jezebel or a bloodclaat transmission. And dem a di biggest shit inna plane. A disguise dem go inna, dem come like church. If one dem inna church. A disguise dem inna. Feel like yuh can bumboclaat. Mi nuh like batty bwoy, yuh know. Unu a care like unu, mi nuh see unu a burn no fire all now, yuh know. Yuh a bumboclaat wid mi, nuh batty bwoy. A same ting mek mi and di pussy hole name 10 Pint, him a pree mi. Cause him come pon mi Instagram a talk bout Yato, Yato, Shalom. Him want collab and mi, and look pon him. When mi a collab, yuh nuh see seh mi black and a twist friend Rastafari and yuh bleach and a follow Vybz Kartel. When mi and yuh go bumboclaat sing seh. Mi and yuh a one. Mi and yuh a go di same place. And unu a create batty man, di whole a unu a do it. Pink Boss, di whole a unu batty bwoy, unu want shout out and follow and collab, and mi tell unu seh mi cyaan sing wid unu. Mi nuh do gun songs, mi nuh do sell pussy songs, mi nuh do none a dem song. Mi sing bout food and culture and God. And unu feel like mi diss unu. Well, go suck unu mumma. If unu nuh understand da part deh, go suck unu mother. Brawling dem. Go push unu head up under unu big bumboclaat Atlantic mother pussy and suck out every bumboclaat John Joe inna dat bumboclaat. If unu nuh understand di intellectual way. Mi nuh do bam batty man song dem. Mi nuh sing piss pon gyal song and dem fuckery song dem. Ever hear mi a sing dem fuckery song dem? A talk bout mi a go shoot mi bredda dem and shoot people and burn down house and do dem fuckery song dem. When yuh hear mi a sing seh mi a go shoot mi bredda dem? Eh? And mi a go burn down place and mi a go mek man run. Yuh see mi a do dem fuckery song deh a turn fi mi son come grow up a kill off him friend dem. Yuh think mi a bumboclaat batty man? And bleaching and fuck out song. Yuh nuh hear wah mi sing bout? A God and bumboclaat Leviathan and bumboclaat chicken mi sing bout right pussyclaat true. And unu nuh understand wah mi a tell unu, and unu still a try like unu want draw mi out. And mi still a gwaan like unu want, mi nuh sing dem fuck out song deh. A knowledge mi sing bout. Mi nuh go, anyone a time go find one fuckery song weh mi sing and tell mi. Go look pon one a mi song dem weh mi sing and tell mi seh, Shalom, see yuh a tell a gyal fi suck yuh cocky yah. See yuh a tell a gyal seh fi skin out him pussy yah. See yuh a tell a gyal seh fi do something yah. See yuh a tell di pickney dem fi do something yah. One a dem mi want unu go find. Not even mi worst song weh mi a sing when yuh sour on him, mi a tell unu seh dem only like bad man and dem nuh fuck di soft man. A truth mi a tell unu. A want unu, dawg. Unu go suck unu mumma, youth, and stop bumboclaat gwaan like unu want mi diss bumboclaat unu. And unu nah call mi name, cause I want unu call mi bumboclaat name. I want unu see wah mi do wid di bumboclaat unu pon di internet and weh unu a do clothes. Call mi bumboclaat name and unu shit up bumboclaat mouth. Cause unu nuh know mi ramp wid mi. Yuh know seh mi a read a man vitriol, mi a obeah man nuh. A true dem nah tell unu di bloodclaat truth. Yuh hear mi sing bumboclaat no batty song? Listen mi title a mi song dem. Weh bwoy put inna di chicken, sour honey, banana foot. A bare culture song mi sing, bredda. Come down now, yuh see a bare culture inna mi song. Viral, a bare culture inna mi song. Yuh nuh hear mi, listen mi title a mi song dem. Weh mi and unu a go collab and do? Fi unu fuck and shit up mi music, go suck yuh mother. Yuh think unu nah shit up mi catalog? Go suck yuh mother. Like how mi see unu tek di other artist dem and shit up di whole a dem catalog. Unu nah shit up mi catalog. Unu want mi and unu bumboclaat Calaban do? Mi nuh sing nothing weh unu sing. Mi a sing Master God, Church Fire, Jamaica a go down. Listen weh mi a sing bout. And unu want mi and unu, weh unu want shit up, go suck unu mother. Unu nah shit up mi catalog. Shit up unu own bloodclaat catalog. Mi want when God a listen to mi music, him can nod him head and snap him finger and bounce. Mi nuh want him mek up him face and seh a weh di bloodclaat is. Go suck yuh mother. Think mi a idiot? Mi nuh want when God a listen my music and di pickney dem mek down him face and turn off and lock off. Mi want dem listen mi music and enjoy. Di whole a unu a sing bare fuck batty song. Unu daughter a come do di same thing weh unu a sing bout unu pickney dem. And dat unu know. Cause unu realize seh di pickney dem a grow too. And weh yuh think so much gyal a suck good bout ya? Unu mek dem a suck cocky, suck cock so yuh know. Cause every one a unu want cock suck off. And unu daughter a come suck cock too, a hope unu alright wid it pon di same video. And unu dumb bloodclaat hate dem, yuh know. Cause unu tell dem seh, unu think a one gyal a go suck cock bout ya? Unu nuh want no, remember seh unu nuh want old woman. Hey, move unu pussy hole. Mi nah collab wid no shit inna plate. Mi listen yuh music and yuh music a bare fuckery inna yuh music. Yuh nah teach nothing. A bare fuckery, suck good. Three gyal, threesome, piss pon gyal, man, thief, buss gunshot. Fuck batty, move unu pussy hole. Yuh hear mi a sing dem something deh, mi sing seh mi want go back a country. Mi want, a dem something deh mi sing. Yuh hear mi a sing nothing weh unu a bumboclaat sing? Yuh hear mi a sing nothing at all weh unu a sing? But mi want go down inna no bloodclaat throat, a down inna pussy mi want go. Yuh hear mi a sing no fuck yuh weh unu a sing? Go suck unu mama. Nuh care bumboclaat belly. Mi nuh see, mi nah go, no, mi nah do no bloodclaat collab wid no shit up man. And yuh shit up, yuh can't, yuh Pablo YG seh yuh can't reverse. Mi nah do no collab wid nobody weh shit up. God nah listen unu music. Move unu pussy hole. Unu think unu a shit mi up? None a yuh ancestors dem nah listen dem shit inna plate music dem deh. None a yuh ancestors dem nah listen dem shit inna plate music deh. Not one a yuh ancestors dem nah listen dem shit, after dem never teach unu dat. How unu hear dem a sing dem shit inna plate bloodclaat music deh? Unu feel like unu can shit mi up round yah. Mi want forward back round yah when dem come back. Move unu pussy hole. How think a unu business? Unu hear mi a sing dem bloodclaat song deh, unu a care belly bout shalab like unu talk. Mi nah gi unu no collab, mi nah mek unu shit mi up, none at all. Di people, mek God turn him face off a mi. Go suck yuh mother. Yuh mother listen to dem, a listen to mi music dem. Weh unu a care bumboclaat belly true man nah gi unu free promo, free ads. Mi never go no ads pussy. Mi nah promote no shit inna plate party. Go suck yuh mother. A God mi a promote. A find di least likkle thing unu a find like unu want. Hey bwoy, nuh ramp wid mi, yuh know. A want call unu bumboclaat name and see unu do good pon di internet. Bad mind a get inna unu wid top bad mind, man. Go try something, man. Bumboclaat. Unu mek all di batty man dem a try hard and unu a nuh succeed round yah. Batty man dem a try hard and unu a nuh succeed. Di batty man dem a try hard, man, and dem crutches round yah hard and unu a nuh succeed. And unu just deh a watch and a bad mind. Man a nyam crutches, gyal a siddung a skin out crutches and a bingo. And unu just deh a watch man and a bad mind and nah try nothing. Go suck yuh mother.